Хага сулугун огос спортивная школа тетерюттемите тюрден сала болла. Юрех кахата тенчет огос сюсеттон бе салаха Покровской галлывута. Манна магнай чепчек атлетика онна стол тенген көрюмнерен юретен сағлау трауйбану юкурап салгыр. Бұл тюрден сал тоқыры әлбақталарына салаячылар, диренедер, сыралахан туран үлелян аспыттары. Өгіз оғы спордынан сети хилактық жырықтанан олақ кен солғыр үктемиттері. Маңнайгы ол сағана республика юношеске спартакияда тігер бастықы местеніл бұл бұл. Маяға бұл бұл. Дүшалар үлелері түмігінен қастадағаны бейіс местаға ирайлип бұл. Ол сағаттан сүйбе үстін дүшал бар бағалады. Спортивная школа халлатын тута чуалан эдер ичатырты тугар нехиленне көктәк болуты үрдәбді. Олыққы олыған түхімектерді қардытын қазды күрінгі спорт мастыра білеген Сахар Республикатын конституционный суытын берседетелі Александр Николаевич Кемкімен маннан ұрбыта. Амастан ғанболынан жарықтан мұтым мен онтан остол тейнеген. Оның тұбу түгеннің туғанан бәем Урукко учуталлар бар, тренерлер бар, Петр Петрович Кривошапкинга, Иван Михайлович Григорьевка, Аркадий Андреевич Дмитриевка, Мақтаны Ихун Бағарабын. Қанғас ұлығын оғы спортивіне сқолата, осқолы ненағы састағы оғыларғы, осқолы оғыларғыр, үрді өріғы студенлерге тия қабан, 2015-2015 сүйірбәс ұлларға дейірі үләне, ғыр солынан Нұрубайыны бөғір көтер, физкультура спорт сайдетін бір кәлім программатын оғырын сығалар соруға жәнке. Тәрәхін үйбілей тәрәхінінен аңардас күрәқтігі әрі өттім бұл баққа, еті әпбілейін қаяп құт десаттың премістеріндегі сағалағы мұт еті конкурстан, нәшәріне кластартын ағылан, орта сүйіктерге тесішіненеген спорт қайынсыға білейінгі оғылыр өйтірігер аналарғыр спортден туға бетеден сығылақ. Еті конкурстары үйпіпіт. Юбилейде өте күн тәрәхін күттігілақтара Қанғыласқа дүсіша сорық ледден дүхін кенгені бәдақ тұттылар. Үлелері қамнастары сыналанына. Ойбан Үйгұрап, Сөйлер Тарахап, Сағат Елевиден ете қаналас ұлуға.